Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no kuv coj nej los kawm txog ib tug tshuaj uas meej kim tshaj plaws na. Tus tshuaj no na, tshuaj thaum ub luag hais 12 lag nyiaj xwb, cov ntoo zoo no, cov ntoo ces zoo no, kuv mam ib teg kuv mam coj nej mus saib cov nplooj. Ntoo mas zoo no, tiam sis muaj ntau yam los nyob ua ke, tsis yog ib yam xwb, ob peb yam, tab sis kuv qhia ib yam zuj zus rau nej. Thaum ub mas tej laus qhia kim kim, tab sis zaum no xav tias muab qhia pub dawb rau sawv daws vim sawv daws muaj muaj mob. Tus tshuaj no mas yog tshuaj ntaus pob zeb no na, ntaus pob zeb nyob hauv raum, nyob hauv zais zis, nyob hauv tsib tej sawv daws. Nej twg ho muaj mob li ntawd los kuj ho sib cog kawm coj mus siv, siv zoo heev. Hnub no muaj ib tug kwv tij nws tuaj yuav no ces xav xav thiaj li hais tias o, muab thaij tso hauv no es kom sawv daws ho tau pom es lwm hnub tej ho paub mus nrhiav los cawm tus kheej. Kuv yuav mus thaij tsob ntoo rau nej saib. Tsob ntoo mas zoo li no. Tsob ntoo mas yog tsob no, cov no, cov nplooj mas zoo no. Pom tau, kuv yuav hais lub npe kiag nej thiaj paub thiab. Lub npe mas hu tias txiv qhov muag nas. Tej laus mas paub lawm tab sis peb cov hluas mas tsis paub. Thaum lawv hu txiv qhov muag nas no los ib lub caij mas nws txi cov txiv raws cov nplooj no zoo ib yam lub qhov muag nas. Yog lawv hu los ntawm cov txiv, hu txiv qhov muag nas no. Nej ho tau, yam no yog yam thib ib xwb, tsis tshuav yam ob yam peb, tab sis kuv yeej yuav qhia kom tag rau nej sawv daws hauv no. Nej coj mus sim, zoo heev cov tshuaj no na, kim tshaj plaws. Kuv txiv lawv muab ib zaug twg mas yeej yog 1 lab 1 lab, tab sis kuv hais rau kuv txiv tias hnub no kuv yuav muab qhia rau nej sawv daws, vim rau qhov neeg muaj mob cov mob pob zeb no coob heev lawm. Peb cov txiv neej ces yeej yog 30 40 percent los yog cov mob cov pob zeb no, vim ho haus dej haus cawv, sawv daws haus dej haus cawv ces thiaj li muaj cov phab nyaj no lawm. Ces nej coj mus saib no ces nej, tej nej chaw muaj no ces nej mus txiav los rhaub lawm, ib yam mas yam no, thiab yam yuav tim no ces ib teg kuv mam mus qhia rau nej tau pais li ntawd xwb. Txiv qhov muag nas no, cov nplooj mas zoo li no, tab sis ib lub caij mas nws txi cov txiv raws cov nplooj no dawb dawb zoo ib yam lub qhov muag nas. Tej tsob mas, tsob no mas ib txhia mas ntsuab, tej tsob mas muaj ntsis liab, cov ntsis muaj ntsis liab na, tiam sis yeej zoo ib yam, yam twg los tau, nyob ntawm nej teb chaws muaj. Tus thib ob kuv yuav qhia rau nej, tus thib ob mas yog tus no. Tus no mas kuj yog ib tug los pab xoom rau hauv thiab. Kuv mam coj nej mus qhia tsob ntoo. Tsob ntoo mas yog tsob no na, peb Hmoob hu huab ncua dawb, huab ncua qab nplooj dawb ne. Txhua txhua qhov chaw kuv saib yeej muaj tag, tsis hais nej teb chaws peb teb chaws los yeej muaj tag lawm cov no. Cov no yog ib yam yuav mus xyaw yam puas tag kuv qhia dhau los, nej muab txhoov ua ke ces coj los rhaub. Kuv yuav qhia rau nej yuav muab coj los tim rau ob tug kuv qhia ua ntej ntawd no mas yog tus no. Tus no no mas peb Hmoob hu tias qiaj, qiaj pob tsuas na, nws nyiam tuaj rau tej pob tsuas pob, pob tsuas yog tej av mas nws tsis muaj, nws muaj mas muaj rau tej pob tsuas tej taw tsua tej ntawd xwb. Hmoob tias qiaj, cov laus mas paub tiam sis nej cov hluas tej zaum tsis paub. No mas tawv os. No yog tus thib peb yuav coj los pab xoom rau ob tug kuv qhia ua ntej ntawd ces nej muab txhoov tag ces los sib xyaw ces coj los rhaub haus xwb ces zoo os. Txhoov xyaw cov no tsev xwb. Yoov coob, coj txog kev tsheb mas tes taw no yog yoov coob hlo. Pais nram tus tsheb. Pais no rov qab nrad, coob coob dhau. Tej ntuj nag no yoov coob tshaj plaws, nkag tom hav zoov xwb mas yoov tshaj plaws, coob tas tas. Ib ntshua ib ntshua cog qab sawv kiag xwb mas kav hlaub mas tsheej niag npoj xwb. Koj mus ntej mas. Mus mas. Tab sis mas yuav coob kawg lawm. Muab txiav vog tag mas tes. Ntev kom haum lub hnab mas. Tawv tshaj. Cov ntoo no mas tsis iab dej li, cov dej mas nws tsuag tsuag qab yam cov dej uas rhaub tham mas xaj xwb, tsis muaj qhov iab tsis muaj qhov plua cov ntoo. Tej qhov li qhov tej qhov mas. Puas tev tawv tsis tev? Tsis tev lawm ib co. Nqaij txog nram tsev mam li tev, tshav kub thiab yoov coob li. Cov tawv nyias nyias xwb na. Tawv nyias nyias thiab, cov tawv nyias nyias li no xwb na. Tej zaum ib txhia twb paub thiab. Tsw tsw ntoo xwb. Nqa hnab los ntim tso yom. Nqa kiag pais ntawd. Thaum koj txiav tau cov tshuaj los tag lawm no ces koj coj los muab cov tawv tws li no pov tseg os. Muab cov tawv tws li no pov tseg tas lawm no ces koj coj los tsuav sib xyaw do kom sib xyaw kom sib npaug zog na, txhua txhua yam kom sib npaug zog koj li pab mas li ntawd ces koj mam li coj los rhaub hauv tej hwj kais thiab ces haus. Rhaub kom ntau tsawv ntag, rhaub tsheej teg tau no na kom khem khem ntag koj thiaj haus kom iab tsawv ntag thiaj zoo. Tiam sis mas cov tshuaj no nws tsis iab, nws zoo zoo haus xwb. Haus zoo ib yam li dej rhaub, rhaub rhaub tej dej rhaub ntoo ntawd xwb, nws zoo haus tsis muaj teeb meem dab tsi. Ua raws li ntawd xwb ces zoo lawm na. Nej sim coj mus siv saib puas tau phom. Peb siv yav tas los siv mas yeej tau phom kawg thiab kim kawg. Ua ntej yuav mus kawm tau tus tshuaj no mas poob nyiaj lawm pes tsawg. Li no xwb na cov kwv tij na.